Ofainɛ, mɛni, ofainɛ, wɔmiiba nyɛdɛŋ omanye. Bɛ kɛ nyɛbaana wɔ shwane nɛɛ, lɛɛlɛŋ, wɔyɛ toi nɔ akɛ wɔ Greater Accra nɛɛ fɛɛ tsɛ, ni ji wɔ regional minister, ebaaba ni ebasra wɔ shwane nɛɛ. Amɛtee, eyi ni amɛtee lɛ, efee mi akɛ miishɛɛ yadatsɔ yɛ jɛmɛ. No eha ni amɛsɛɛ egbala shi fioo. Shi wɔhe ni yɔɔ ni amɛbashɛ wɔteŋ. Ni migbɛi ji Samuel Oku Amankwah, ni nyɛ fɛɛ nyɛle mi. Mɛi pii hu fɔɔ mi tsɛmɔ akɛ Okusi. Ni wɔ regional minister egbɛi ji Honourable Daniel Nii Kwartei Titus Glover. Ni wɔ fɛɛ wɔ Ga tsɛ, lɛ ji mɔ ni ŋmɛnɛ eba ni ebasra wɔ. Nyɛmimɛi ni shi nɔ, wɔ presiding member ni ji nyɛmi nuu Honourable William Dotey Josiah, wɔ nyɛmi yoo Millicent Meteki, ni nyɛ fɛɛ nyɛle. Ndɔ ofainɛ, ni ji ogbɛi? Abdul Rahman Glover. Abdul Rahman Glover. Office of the Regional Minister. In charge of traditional affairs. Okay, lɛ yɔɔ in charge of traditional affairs. Okay. So, makɛɛ mɛi krokomɛi hu fata he, shi mɛi komɛi yagbo naa. Nyɛmi nuu Shadow kwraa lɛ hu fata, ntɔ ara jɛ ina amɛkɛba. No bɛ, wɔbaaŋmɛ wɔ regional minister gbɛ, bɔ ni afee ni nɔ ni eyɔɔ kɛha wɔ lɛ diɛŋtsɛ ejwa wɔtoi ŋmɛ. Tswa ni omanye abla wɔ. Nuŋtsɔ, ani shɛ ni maŋkralo kɛ tsɛmɛi fɛɛ bi akɛ, miba kɛ nine kome. Shi nyɛyɛ mi kɛ niji enyɔ. Kɛ mikɛ nyɛ naagba, wulɛ ni eshɛ. Shi enɛ nyɛ address kɛha police commander, not the regional minister. Wɔ limited. Ni mikwɛ mi wɔ copy mɔ, a copy mɔ. Wɔ nɛ jeee mi nɔ. Wɔ, kɛ ni baanyɛ tswa. Eko kolo sɛɛ mi ni baha mi. Kɛ nane ni yɔɔ kɛ wɔ fai. Wɔ nɛ ni kɛ police commander. Auditorium nɛɛ sane nɛɛ, this is the second time. Mɛni yɔɔ ba ko ni wɔbasra mɔ, ni kɛ fɔ wɔyi. Wɔbaakwɛ. Be efee close mɔ. Minyɛŋ ma promise. Kɛ miba biɛ nɛɛ, miba biɛ on behalf of His Excellency the President, the Vice President. Akɛ wɔle akɛ, yɛ July kɛ August nyɔɔŋ mli lɛ, Ga kɛ Dangme fɛɛ wɔ. Amɛtsu mi ni Hɔmɔwɔ, miya yi maŋbii yɛ Hɔmɔwɔ, ni Gamɛi ni kɛ nii aha amɛ. Wɔjɛ shishi yɛ Ga Mashi, wɔtee Otublohum, wɔtee Kpakpa Kakadaŋ, wɔtee Kpakpa Tsɛgbɛ, wɔtee Sakumɔ We, wɔtee Naaye We, wɔtee Oku We, yɛ Nɔ We, yɛ Jɔbu We. Ni wɔgbe naa, ni wɔfee Abola, wɔfee Sempe, wɔfee Asɛrɛ, wɔfee Gbese, wɔfee Ŋleshi, wɔfee Okotoshi, ni wɔfee Latse Djamɔ. Wɔtee Nungua hu, wɔyafee nɔ ni sa ni wɔbaafee. No sɛɛ, wɔhiɛ nɔ kɛtee Ada Asafotu, no hu wɔkwɛ amɛ. Ni wɔgbe naa fɛɛ, Tema hu baye amɛnɔ, Friday 9th, ni no 10th, dani Ga yɛ, kɛ Nii Ga diɛŋtsɛ. Or last week, your last 2 weeks, Ju 4, Osu, La kɛ Teshie baye amɛnɔ, nɔ ni sa, ni president kɛ vice president ajɛ mli, wɔtee wɔyafee wɔha amɛ. Shi mile akɛ next week kɛ dromɔ fee wɔnɔ, Kpone, Gbugbla kɛ Nii hu eshɛ nyɛnɔ. Wɔtao ni wɔfee kɛha Mashi bii lɛ kɛ mɛi komɛi. Esa ni president nɔ matsui kɛbɛŋkɛ nyɛ. Wɔ shwane nɛɛ, klɛŋklɛŋ wɔkɛ wɔhe fɔ shi akɛ be ni wɔha nyɛ, be eho. Ni nyɛ motorcade mɔ shi, traffic lɛ naa wa. Be mifee nyɛ akɛ mafa nane nɔ, ni mɛi bamɔ mi yɛ shia. Onyɛ okɛ akɔ baatsi amɛ. Sami taflatsɛ, obu amɛ toi fioo. Oha ni nane faa yagbala shi fioo. Wɔtee Nii Ŋmo klɛŋklɛŋ, ni wɔba Gbugbla, ni wɔkɛbashɛ yɛ biɛ nɛɛ. Wɔle akɛ nyɛbaakɔ mi kɛkɛ. Wɔ president kɛɛ makɛɛ nyɛ akɛ, ehe nyɛ afi. afi bɛ ni wala yɛ, gbɔmɔtso wala yɛ. Bɔ ni wɔyɔɔ akɛ Kpomɛi wɔji, koni wɔna wɔhe akɛ, be wɔkahi wɔteŋ. Nyɛje bu, nyɛje nu. Nyɛje nu, nyɛje nu. Kɛ nyɛje bu, nyɛje nu. Kɛ nyɛnu nu, nyɛko nu ajɔ nyɛ. Wɔblɔ yati, wɔsɛɛ yati. Wɔfee momo. Wɔtao alɔnte brown, green, green, black, kwraa ni bafutu. Omanye sɔŋŋ, eye sɔŋŋ. Kɛ wɔshi agbo ŋwɛi, koni agbele wɔ. Koni omanye kɛ toiŋjɔlɛ ni nyɛba ko maŋ. Wɔbɛ kɛ wɔba biɛ nɛɛ, wɔhiɛ wɔdɛŋ abele, wɔhiɛ wɔdɛŋ loo, wɔhiɛ wɔnutso, wɔhiɛ wɔnunaa loo, wɔhiɛ beer crates, wɔhiɛ Guinness crates, wɔhiɛ malt crates, kɛ schnapps, kɛ enyɔ kɛ nɔmlɛ, ni wɔbaaye Kpone maŋ fɛɛ afi, ni president kɛ vice president, ni wɔkɛba koni wɔbaaye afi nɛɛ. Wɔkɛ wɔba biɛ nɛɛ, wɔyɔɔ sɔŋŋ ni wɔkɛba biɛ nɛɛ. Nsɛɛ nɛɛ tsɛ tsɔ, wɔfee town hall meeting. Koni nibii ni NPP amralo ni batsu nɛɛ, wɔjie ni maŋbii fɛɛ ana akɛ taflatsɛ, jeee nɔ ni opposition yɔɔ, shi nitsumɔ ni wɔtsu. Koni maŋbii nyɛye odase nyɛha wɔ. Koni nyɛsa, esa ni kɛ MPC yɛ biɛ, nitsumɔ ko kɛ lɛ tee naa, wɔnyɛ ko shɛ biɛ. Koni mɔ ko kɛ lɛ awo maŋkralo kɛ nii maŋtsɛ dɛŋ, kɛ maŋ fɛɛ dɛŋ, akɛ nyɛwa wɔ. Ga kɛ Dangme country nɔ waa. Waa diɛŋtsɛ. Minyɛmimɛi ni Ga bɛ bo ni to fɛɛ amɛyɛ biɛ. Mina David yɛ biɛ. Mina Nii Maŋtsɛ Auntie yɛ biɛ. Amɛbi ta masɛi. Wɔku ta over 30 years ago. Ŋmɛnɛ dromɔ nɛɛ ni mɔ kɛ mɛi bashɛ. Shi wɔhe mɔ kɛ ni kɔ ba kɛ ba omi ba ye. Ni sumɔ post mɔ, regional minister ni sumɔ. Ejaakɛ Ga kɛ Dangme wɔkpe sɛɛ. Wɔna mɛi ni baanyɛ ahiɛ wɔhiɛ. Ni naagbai ni abaanyɛ akɛ president lɛ nɔ ko. Wɔmiiye ŋshɔ afɔle. Wɔbaakpa fai. Koni nyɛwa. Koni nibii ni eŋmɛ wɔ Ga kɛ Dangme yɛ, wɔkɔ gbɔ ni wɔtsɔ. Wɔdi sɛɛ. Eko ji nɔ ni oyɔɔ nɛɛ. Kpone kɛ Gbugbla nyɛmimɛi ji wɔ. Esa ni be abagbala wɔteŋ. Wɔfɛɛ mɔ ni ji maŋtsɛ nyɛ enyɔ ni wɔta shi as Regional Security Council. Kɛ eba nakai maŋtsɛ Lands Commission. Any boundary yɔɔ, koni aya ni ajie. Wɔna fɛɛ ni toiŋjɔlɛ aba. Ni ŋshɛ jɛmɛ hu lɛ, nɔ ni wɔkɛ lɛ hu efee petition verbally. Ekɛha mi. Atsu wolo lɛ. Mibɛ last week, mibɛ maŋ. On my office, Banju. Lɛ hu ekɛɛ boundary nɛkɛ nɛɛ nɔ. Wɔ Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ. Lɛ tsɛ ko bibii fɔ. Ni wɔ masɛi kɛ nsɛi nta. Maŋ ni Lands Commission ba. Ma invite nyɛ enyɔ kɛba Regional Security Council. Wura agbɛnɛ ni wɔbote mli. Beni ana kwale ka koni wɔkafɔ jɛmɛ. Koni toiŋjɔlɛ aba. Wɔbɛ kɛ wɔba, wɔba ni wɔye nyɛ afi. Shi a invite nibii enyɔ. Ni maŋkralo gbala. Dani sɛntsɛ hu gbala. Akɛ next week Friday lɛ, sa, abaaya faa, abaaya faa, you know. So ale be sane baba man. Dani maŋkralo kɛɛ doo, oh, very busy day for me. Ewɔ, ni mɛi nɔ ko nɔ kɛ. Esa ni maja mli, kɛ mitee biɛ fioo, mitee biɛ fioo, mitee fioo. Wɔfee nii nɛɛ tsɛ, wɔkɛ biɛ, tsɛ bo kɛba nɔ ko feemɔ, esa ni oja, ni ofa naa lɛ fioo, fioo, fioo. Wɔmasumɔ mɔ nɛkɛ gbɛ nɛɛ, koni mada nyɛ shi kpakpa. Miba mitsɛ ko bo nɛɛ, shi suɔmɔ ni ajie kɛtsɔɔ mi lɛ, eha mimii shɔ ewa. Shi nɔ ko mɛni misumɔɔ ni makɛɛ nyɛ ji, misumɔɔ ni mabo ŋaawoo toi. Taflatsɛ, ni miya lɛ akɛ misɛɛ kɔ nɔ, nyɛbaatsɛ mitoi sɛɛ. Nyɛkakwa tɛ kwɛmɔ biɛ, kwɛmɔ biɛ otukpa, biɛ nɛɛ hi, biɛ ŋshamɔ, enɛ baanyɛ awo mi ekãa. Wɔkɛ heshibaa hu baasumɔ. Politicians lɛ pii ni wɔba, pii ni awole kɔŋji tamɔ klaku. Akɛ no sumɔɔɔ maŋ. Kɛ osumɔɔ maŋ, esa ni okɛ ohe aba shi. Ni obo maŋbii atoi. Ni obaanyɛ owa bo, koni onyɛ oshi shɔŋŋ. Wɔmasumɔ ni nyɛkɛ hegbɛ ni nyɛkɛha mi, nyɛkã he, koni nyɛwa mi, nyɛpia mi. Kɛ nyɛsɔle hu lɛ, nyɛsɔle nyɛkpa. Gbɛ hu lɛ, mi-tackle kɛba, ofainɛ bo nɔ ni kɛba kɛ, ni yɛ donation council. Etsɛ Johnson lɛ, government lɛ shɛ. gbɛjegbɛ machines babaoo kɛba ni ajara. Nyɛna grader, nyɛbaana grader, grader nyɛnɔ bako. Shi aha backhoe, aha water tanker, aha concrete mixers enyɔ kɛ nibii. Nyɛgbɛ kɛjɛ Zenu kɛya Katamanso, kɛya Kumeklo number 2, kɛyatsɔ Apollonia, nyɛyatsɔ nakai gbɛ nɔ kɛyajo biɛ, eyɛ mɔbɔ, eyɛ mɔbɔ waa. Shi miitao makɛɛ Nii Maŋkralo kɛ tsɛmɛi fɛɛ akɛ shi, etsɛ jɔ, nyɛbaana tsɛ. Wɔmiikwɛ critical roads komɛi Greater Accra, ni Kpone fata he, nakai gbɛ fata he, Always, Tɔ, Always Kpone, Kpone Barrier kɛba Kpone maŋ mli, Calypso kɛya Michel Camp. Nsɛnɛ otee ha mi records lɛ komɛi. Miitsi kɛtee regional director, koni a-fast track lɛ aha wɔ, koni afee ni nyɛna tsakemɔ yɛ nɛkɛ gbɛjegbɛ nɔ. Wɔ, ŋkɛɛ ni mifee. Wɔkɛba, wɔfɛɛ wɔnu nyam ni, koni wɔwa, koni maŋbii hu amɛhe ajɔ. Onii otsame, ani shɛ Nii Maŋkralo kɛ tsɛmɛi adi akɛ, ni wɔdɔŋ, wɔha nyɛ afi oo afi, tswa ni omanye afi oo. Nuumo, makai bo nɔ ko. Kɛjɛ Apollonia kɛba Afienya. Afienya gbɛ. Lɛ hu manhole sɔŋŋ dɔŋŋ, kɛ wɔjara mli. Yoo, nyɛmɛi, wɔnu ŋmɛnɛ yoomo sɔŋŋ nɛɛ. Aloo ejara mli nɔ? Ejara mli nɔ, kɛkɛ. Aba. Leebi nɛɛ mitsɔ tɛŋŋ, ni mikɛɛ lɛ akɛ ni ashɛ Nii Maŋkralo kɛ Nii Maŋtsɛ dɛŋ akɛ, kɛ dromɔ fee wɔnɔ Hɔgbaa nɛɛ, mɛi komɛi yɛ, wɔ vice presidential candidate, ni ji Honourable Matthew Opoku Prempeh, ebaaba Kpone. Wɔmiifee Greater Accra, wɔfee lɛ phases. Wɔfee phase 1. Baako baaba phase 2. Wɔfee Kpone, wɔbaafee La kɛ other hill. Wɔkɛ dromɔ fee wɔnɔ. Hɔgbaa ni baa nɛɛ, mɛi komɛi kɛ hiɛ, wɔbaashɛ, ni edabua mli yɛ biɛ nɛɛ, ni wɔdɔ. Tsɛmɛi, wɔnu ŋmɛnɛ yoomo sɔŋŋ nɛɛ. Otsame. Baba. Nuumo, dɔŋ sikɛ yoo, mɔ makpa mi. Onɛ sɛ nuumo, ja jɔ kɛ, eyiwaladɔŋŋ kɛ wɔ. To aŋmɛ, ŋmɛnɛ jɔ akɛ sane kpakpa. Wɔbaasɔle, tamɔ ewie, wɔbaasɔle. Lɛɛlɛŋ, wolo ni wɔkɛya lɛ, wɔtao ni ena najiaŋ famɔ babaoo ni wɔfa wɔshikpɔŋ he, ojogbaŋŋ najiaŋ famɔ babaoo. Hewɔ wɔkɛ enɛ ha lɛ ni ehi kpɔmɔ agbɛnɛ kɛ wɔtsɛmɛi wɔŋma wɔha lɛ, koni ena wɔhiɛ ni edɔ. Hewɔ enɛ lɛ wɔkɛha bo koni okwɛ mli, ni okwɛ najiaŋ famɔ. Wɔfee lɛ faŋŋ akɛ, wɔkɛɛ be mli ni amralo lɛ kɔ shikpɔŋ, ekɔ gbugbla nɔ. Wɔnaagba ji, kaka wɔkɛ gbugblamɛi baata shi, eyafeɔ wɔnaagba fioo. Gbɛ ni amɛkɔ kawa yɛ 26. Ajie wɔ bandi lɛ kɛ akpe shɔ mli ni akɛha wɔ. Ejaakɛ ni akɔ shikpɔŋ, akɔ amɛ. Though ehia akɛ esa ni wɔkɛ amɛ ata shi. Shi suɔmɔ fɛɛ mɔ kɛ enaa shishinumɔ, wɔshishinumɔ ji ni akɔ wɔshikpɔŋ, akɔ amɛ nɔ. Agbɛnɛ nɔ ni ji enyɔ, ojɛ Tema, Tema mɛi gbaa wɔnaa waa. Kɛ eshɛ afi ni amɛ invite wɔ kɛtswa bɔɔlu, kɛ amɛju wɔ, amɛnyɛ wɔ amɛ. Ni wɔkɛ enɛ hu baafɔ wɔ chief executive bɔ mɔdɛŋ, shi mina akɛ tso kome kpee kɔɔyɔɔ ekumɔ. No hewɔ lɛ, wɔtaoɔ AstroTurf. Wɔtaoɔ AstroTurf yɛ. Wɔyɛ oblahii, eko bɛ biɛ. Ofainɛ, madamɔ nɔ ni. Ofainɛ, ŋkɛɛ wa, nɔ ni okɛba, eba wɔnu daa, shi ekwɛ kɛ nyɛyi fee nyɔ ebaaba mla. Kɛ nyɛyi fee nyɔ, no wɔkɛɛ mɔ kome kpee kɔɔyɔɔ, tso kome kpee kɔɔyɔɔ ekumɔ. Hewɔ ebaawa bo. Hewɔ kɛ mɔ lɛ kɔ nyɛ ko sɛɛ, wɔkɛɛ fee ko ni eyawa bo. Kɛkɛ wɔnine eshɛ no mla. Shi nɛɛ lɛ eshɛ, ebashɛ. Ah, yoo, yoo, gbɛ wɔnu. Kɛji akɛɛ ebashɛ, etsɛŋ ni wɔbaabote Nyɔŋmɔ nɛɛ mɔ bianɛ, wɔbaaje shishi mla moŋ koni afee dani Nyɔŋmɔ abɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛmɛi, nyɛfainɛ kɛ mɔ ko yɛ nɔ ko kɛɛmɔ, wɔya Nyɔŋmɔ ŋɔɔ, ena wɔ Nuŋtsɔ Yesu. Kɛ wɔya Nyɔŋmɔ ŋɔɔ, ena wɔ Nuŋtsɔ Yesu. Yoo, yoo, nyɛyiwaladɔŋŋ. Ah, okay. Yeah. Ah, okay. Jami, enɛ lɛ, wɔkɛ ŋgbele gbɛ shi tu wɛ, wɔtu fɛɛ agbɛ. Okay. Wɔkɛ ŋgbele shi ta. Enɔ ŋlɛ kɛ, enɔ shi ta bɛ, shi mɔ ya gbɛ. Bɛ, bɛ ba, mɔ ya gbɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Onu de shɛ wɔ regional minister kɛ esalabii akɛ wɔ, amɛyiwaladɔŋŋ. Amɛyiwaladɔŋŋ lɛɛlɛŋ, amɛha wɔye afi lɛ, ni wɔbaaye lɛ jogbaŋŋ. Shi wɔfaikpamɔ ji lɛɛlɛŋ, be mli ni Nuŋua amɛbawo abi lɛ, ena lɛ jogbaŋŋ. Ena lɛ jogbaŋŋ, tee aahu kɛjɛ yibii aahu kɛba tɔ. Wɔkpa lɛ fai, wɔnibii enyɔ pɛ. Sɛɛ fai akɛ wɔ Obuade event lɛ, Obuade event lɛ gbɛkɛ kwraa. Wɔ nɛkɛ nibii nɛɛ amɛhiaa oo. Koni obakwɛ wɔsɛɛ. Koni obakwɛ wɔsɛɛ. Kpokpoi kpekple ŋwɛi mɔ. Kɛ obaye kpo obaana. Mani do basa shi. Nyɛfainɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Kɛ nibii lɛ fee ready ni wɔbaanyɛ. Aloo. Otswa shi biɛ. Koni sɔle aha wɔ. Esɔle ni atswa shi aha wɔ, kɛ wɔtee agbo lɛ naa. Wɔbaaba jɔɔmɔ wa regional minister. Aba sɔle. Aba sɔle. Nyɛfainɛ wɔsɔle aha. Nyɛbɛ tsɛ, Mawu duromɔ fɛɛ atsɛ. Oji shishijee kɛ naagbee. Ofainɛ jɔɔmɔ kɛ. Efee de kɛ obi kɛ naa ni tsɛ bo, obu amɛ toi. Nɔ kpee nɛɛ mli wɔtsɛ bo koni oba bo wɔ toi. Lɛɛlɛŋ, sane ni abawie nɛɛ, aloo sawala basa nɛɛ, wɔna akɛ ebaafee kunimyeli kɛji bo ojɔɔ nɔ oha wɔ. Wɔmiikpa bo koni ojɔɔ nɔ. Wɔtsɛmɛi, nɔ nyɛmɛi ni ba hu, kɛ amɛshɛ biɛ ni amɛya, okɛ amɛ ashɛ shweshweeshwe, bɔ ni okɛ amɛ nyɛɔ daa nɛɛ, koni wɔmɛi ni wɔyɔɔ sɛɛ, wɔnɔ ni eshwɛ ni wɔbaafee hu lɛ, obawa koni wɔfee fɛɛ. Koni afi nɛɛ oblahii, efee yɛ toiŋjɔlɛ mli, ni gidigidi loo basabasa ko akaba mli. Moŋ wɔ nɔ ni wɔkɛɔ nɔ pɛ ji akɛ, wɔda bo shi, yɛ bo tsɛ, bi mɔ ko jogbaŋŋ. Amen. Amen. Wɔfɛɛ wɔgbe fome. Lɛɛlɛŋ wɔmiida Tsɛ Ofe shi akɛ wɔbagbe wɔnitsumɔ naa. Wɔkɛ wɔyi fɛɛ baawo edɛŋ. Shi Nii Tɛtɛ Otu kɛ sranɔbii lɛ kɛ wɔ ni shɛ regional minister kɛ esɛɛbii lɛ fɛɛ dɛŋ akɛ amɛyiwaladɔŋŋ, wɔkɛ wɔgbɛ kokotioko lɛ, amɛyiwaladɔŋŋ, amɛnɔ bɛ. Ni nɔ ni amɛbafee nɛɛ, daa afi lɛ, aha amɛ hewalɛ ni amɛnyɛ ni amɛbafee ekoŋŋ aha wɔ. Shi wɔhiɛ kpaaa amɛnɔ kɔkɔɔkɔ, onu. Agoo. Tswa, omanye aba. Ataa, mɛni shwɛ? Yiwaladɔŋŋ. Okay, we live there, no, there. Nibii ni jɛ regional minister dɛŋ, akɛ damɔ region fɛɛ, nibii ni jɛ dɛŋ ni ekɛtsi Kpone Hɔmɔwɔ festival lɛ, no mli ji nɔ ni onaa yɛ o screen lɛ nɔ. Efee nibii lɛ too ya fee, wɔyɛ. Wɔyɛ nɔ yɔɔ sra kɛkɛ. Wɔkɔ yɛ live lɛ. Presentation lɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Akagoo. Akagoo. Amen. So, in fact, they got football. Shade gbɛkɛ nɛɛ kɛ wɔba biɛ. Yɛ biɛ, yɛ wɔ President, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, kɛ esɛɛmɔ, His Excellency Alhaji Doctor Mahamudu Bawumia, akɛ Kpone baagba kɔŋ kɛjɛ July kɛba August, wɔle akɛ Ga kɛ Dangme fɛɛ wɔgba kɔŋ. Etsɛŋ tso, Mashi kɛ Tema, kɛ Nungua, Osu, La, Teshie, kɛ Ada. Nɛkɛ nɔ ko ni wɔfeɔ nɛɛ, President afee nakai gbɛjianɔtoo pɛpɛɛpɛ. Eshɛ Kpone. Gbɛkɛ nɛɛ kɛ nyɛna wɔ biɛ, His Excellency President kɛɛ ebaanyɛ eye nyɛ afi, ebakɛ nyɛ abele, eha nyɛ loo, eha nyɛ muju. Efeɔ ŋmɛnɛ ebako, ŋmɛnɛ wɔle biɛ ebaaba. Wɔbaatsu ko ni akɛba. Time ni akɛba nɔ ma wɔfa kɛ yadi kɛ koni nɛkɛ nibii nɛɛ koni kɛji afi lɛ, koni wɔkɛ wɔya akɛ, kɛ aya afi abe suɔmɔ kɛ ekomefeemɔ nɔ ni wɔsu akɛba wɔsateŋ. Wɔ President kɛɛ mikɛɛ nyɛ akɛ, kɛ nyɛje bu lɛ nyɛjea, kɛ nyɛye nu lɛ nyɛkɔ jina ajɔ, nyɛblɔ yati, nyɛtɛŋ yati. Kɛ ashi agbo agbele wɔ, wɔfee moomo, alɔnte ko kwraa, ediŋ oo, brown oo, akɛbafutu. Koni wɔhi shi akɛ Ga-Dangme fɔmɔ bii, akɛ Kpone maŋbii, wɔna fee nii, wɔhi shi jogbaŋŋ. Ga afi nibii sɔŋŋ ni President kɛɛ, okpa yɛ ni maŋgalo, onɔ bɛ, okɛ ni maŋtsɛ, onɔ bɛ. Manyɛ sɔŋŋ, yiwaladɔŋŋ kɛ suɔmɔ ko ni nyɛjɔɔ kɛha wɔ, ni Nyɔŋmɔ afata nyɛ. Yoo. Enamɔ Nii Tɛtɛ Otu, ni ji Abuɛ fɛɛ maŋtsɛ najiaŋ, kɛ Kpone maŋ muu fɛɛ kɛ traditional council members fɛɛ anajiaŋ. Wɔŋɔ shidaa kpele wɔha nyɛ akɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ kɛ Kpone wɔwa wɔye, kɛ wulɔmɔ fɛɛ. Wɔŋɔ shidaa kpele wɔha nyɛ akɛ shihilɛ kpakpa ni nyɛkɛ wɔ yɔɔ, esa akafo gbi ko, gbi ko, gbi ko. Ni wɔle akɛ nyɛshwee nii, nɔ kome pɛ nyɛtaoɔ yɛ maŋ muu nɛɛ fɛɛ dɛŋ, no hewɔ ni atsuɔ enɛɛmɛi fɛɛ. Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ amɔ nyɛ yitswaa, ni nyɛnitaomɔ nii aba mli aha nyɛ. Wɔmiiba kpele jɛi lɛ, ni eba wɔ fɛɛ wɔyi, ni nyɛba ni etsɔ ni diɛŋtsɛ kɛba. Nyɛsɛɛ kumi hu eba nyɛ, ni kɛ nyɛ ashɛ shweshweeshwe. Tswa nɔ wɔ ni. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, agoo, agoo. Tswa, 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 manye aba. Tswa, tswa, manye aba. Ko Tweduampɔn Kwame kɛ ŋa sase afi aba jɔ daa nɛɛ nɔ. Ŋmɛnɛ Sohaa, ni maŋ Sohaa. Tsɛ Ofe, baajɔɔ wɔ shidaa mɔ nɛɛ nɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaafee ni efɔ manye. Kɛjɛ Laŋma kɛyashwie Sula, kɛjɛ Woi kɛyashwie Gɔŋshi. Miitɛ nyɛ fɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛdaa nɛ. fɛɛ nyɛbadi eko koni nyɛkɛ jɔɔmɔ ajɔɔ. Ee, Ayakotsɛ, Osabu, Klai, Nadu, Nyankɔmle, fɛɛ nyɛba nyɛnu. Ee, Ashikwa Ajaku, Afo Kamfla, Ablomawu, Adade, Okuja, kɛ Ŋa Fio Bloko, nyɛ fɛɛ nyɛdaa nɛ. Ee, Sɛmpɛni, Asoya, Alokoto, Okulape, Osuanu, Shawulu Naa Bla, nyɛ fɛɛ nyɛba ko nyɛnu. Ee, Asable ee, Akpla ee, Ntsɛ ko ni Sheku ee, nyɛ fɛɛ nyɛdaa nɛ. Ee, Sekɔtsi Pɔtsi Sikakwa, Ple Dada, Kingi King, Amralo, Amralo, Mɔ Mɛwu, Danu Okɛ Shɔshi Abone. Ee, Naa Yei, Naa Yei. Naa Yei, Naa Yei. Naa Yei, Naa Yei. Wɔkɛɛ naa wo naa bi wɔkɛyɔɔ sane, wɔkɛɛ adesa ko bɛ sane. Kɛ wo naa bi wɔtsɔ tsɛ sane gbɛ lɛ lɛ. Jeee nɔ ko wɔtsɛɔ nyɛ nɛ. Shi lɛɛlɛŋ amralo lɛ, egbɛ nɔ kome, ni ji wɔ regional minister. Ebashɛ wɔdamɔ amli. Lɛɛlɛŋ ni ebashɛ wɔdamɔ amli lɛ, ebabakwɛ wɔ folo kɛshɛ afi, ni wɔya afi nɔ. Eyi ebele, eyi eŋmɛ, eyi eda. Yoo, ni nɛ, wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ, ni ji president kɛ vice tsu lɛ, koni ebajule wɔ kɛ nakai Hɔmɔwɔ nibii lɛ. Lɛɛlɛŋ ekɛba, ni ekɛba nɛɛ, wɔhe lɛ atuu. Wɔfua lɛ atuu. Eba ni nɔ kome he, wɔhe lɛ ni ji enyɔ. Kɛ atsa gbɛ nɔ bɛ mli, kɛ atie shi akɛ akɛ bɛ yɛ, naa ni afee gblaŋ gblaŋ gblaŋ. Nɔ fɛɛ nɔ ni nyiɛ amɛ, tsɔ fɛɛ dɛ jaje kome amɛfee amɛ. Naa kɛ amɛje kpo, amɛje nu nɔ, amɛya amɛnɔ, amɛkɔji amɛjɔ amɛ. Kɛ amɛgbala gbala, amɛbashwie amɛshi, kɛ amɛna futa, afee agblamɔ. Wɔmiiba jɔɔmɔ aha amɛ, wɔmiiba nɔyaa, wɔmiiba shweremɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni kɛ amɛtsui nɔ ni amɛjɔɔmɔ shɛ yɛ, agbele nakai gbɛ aha amɛ, ni amɛjɔɔmɔ ashɛ nɔ. Lɛɛlɛŋ eshɔ shi bibii, nɔ ni gba gbɛ ni amɛkpa pɛ ji kunimyeli. Lɔ kunimyeli afee amɛnɔ he, kunimyeli afee amɛnɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔtee tsɛ ni wɔkɛfɔ amɛhiɛ akɛ amɛbafee wɔ, ni amɛbafee wɔ. Koni wɔkpoma wɔ wɔhiɛ aba nyɛ he. Tswa, ni omanye aba. Ote! Ote! Yes. Briefly, yɛ Ga mli aloo Blɔfo? Blɔfo. Gbɛkɛ nɛɛ, His Excellency the President, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, and His Excellency the Vice President, Alhaji Doctor Mahamudu Bawumia, amɛtsu mi kɛshɛ the month of July kɛ August lɛ, Ga kɛ Dangme wɔgba akɔ. Wɔtsɔ hiɛ, President kɛ Vice President aye Ga Mashi afi, eye Tema afi, eye Nungua afi, eye Teshie afi, eye La afi, eye Osu afi, eye Adaŋ afi. Bianɛ eshɛ Kpo, eshɛ Gbugbla kɛ Ningo. Wɔshwane nɛɛ wɔtee Ningo, wɔba Gbugbla, wɔbagbe naa yɛ Kpo nɛɛ. Onibii sɔŋŋ ni wɔbakɛɛ amɛ, wɔha amɛ abele kutukutu, wɔha amɛ loo, wɔha amɛ mutsu, ŋmɛɛ, daji, kɛ nu, kɛ beer, kɛ Guinness, kɛ schnapps, kɛ nɔŋlɛ, koni maŋ amɛkɛya afi. Oni ji kpakpa sɔŋŋ koni maŋ, ni wɔkɛjɛ yɔɔ nɛɛ. Yoo, kɛ aya afi nɛɛ kɛ trade jɔlɔ ji nɔ ni wɔtaoɔ. President kɛɛ mikɛɛ amɛ akɛ amɛhi shi, akɛ nyɛmi suɔmɔ ahi shi ekome, bei akaba, kɛ bei ba pɛ, ehaa ni kpatamɔ kɛ nifitemɔ baa. Amɛje bu, amɛje nu, amɛnu nɔ, amɛko jɔlɔ ajɔ amɛ. Ni ashi agbo agbele wɔ, wɔblɔ yati, wɔsɛi yati, wɔfee momo, alɔnte diŋ ko kwraa kaba futu. Ni wɔhi shi akɛ Ga Dangme bii, akɛ Kpo maŋ bii. Tswa, ni omanye afee wɔnɔ.